Шъумыукӏытэу къэгущыӏэ зышӏоигъохэм ар къэшъуӏэт. А зы уахътэм тидегъагъ Чэмышъо Аюб. Тхьауегъэпсэу ӏофыжьыгъэм. Ащ къыдафэрэмкӏэ зызэрагъэу. Еуи плъэгъурэ. Гъэзетым къихьагъэу зысэлъэгъум лъэй сыгу къэкӏыжьыгъэр Анцокъо Нухьэ, Хьаджыбэч ыкъо Нухьэ нэӏуасэ сызэрэфэхъуагъэр. Краснодар сыкӏуагъ, Черницкий лъэкъуацӏэу 80 летыр ыныбжьэу тхылъыжъхэр иӏэх, ещэх, иунэ кӏоцӏыкӏэ заӏом, Субхьан Алахь сӏуи, тыкӏуагъ. Сыщыӏокӏэ иунэ кӏоцӏы Овчинников Сергей, непэрэ Кубанский казачий войскэм священник афэд тӏокӏэ-тфырэ фэдизэ зэтеутыгъэ, кӏо къащыр ыныбжьи еутэкӏыгъ. Аущтэу хъугъэ Овчинниковыр. Нэбгыритӏумкӏэ гъусэ тызэфэхъуи, тэкӏо Анцокъо Нухьэм дэжь. Ежь къыздакӏу, сэ Нухьэри Анцокъори кӏыгъугъ. Тыкӏозэ къыӏотагъ. Мыры, мыры, ятэ тӏощтыгъ музеим зэкӏэм тшъхьэ къеожьыгъ музеим джэдыгу щыгъэу Анцокъо Хьаджыбэч алфавит къыхихыгъагъ. Гукъэкӏыжьыгъ, мо музей цӏыкӏоу щытыгъ. Гукъэкӏыжьи Етӏуанэ есӏуагъ, мары, мары сӏуагъэ, Ника. Олахьэ дэгъуа, шъы узыфае? Ытхыгъэхэр сэ музей къызэӏусхы сшӏоигъуи Краснодар. Тхылъыжъхэр, жъы дэдэхэр сэугъои, сэщэфы. Къэсӏон, Пушкиным иусэхэр дэтыгъэм фэдиз горэ къызелъэгъум, тхьапш къысэпщэна къыосщэн? Тхьапш ыуас зеӏом, тӏокӏырэ тфырэ ыуас. Тӏокӏырэ тфырэ зеӏом, лъэпӏаӏо хъущт аӏуагъ. О урысыбзэкӏэ зеӏом, къыпфыщызгъэкӏын сӏощтэп сэ зеӏом, щыгъупшэжьыхэп егъашӏэм сэ сатыуашӏэмэ сахэхьагъэп сӏощтэп. Что поделаешь, торг есть торг зеӏом, сыхьатиблэ фэдизэ сегупшысагъ, ащ мэхьанэ къыкӏэхъу. Нор тынэсыгъ. Тынэси, Анцокъо Нухьэш зысэлъэгъум, махьмэлэ къашти тхьэ шъосӏон, уау сӏуагъэ, Кавказ, Кавказ кӏэсы лӏыр сурэтэу къэшӏаӏомэ, сурэт сфэшӏышъунэп, ау мы лӏыжъым карта сфизгъахьын сӏоу, адыгэпкъ ыӏыгъэу, лъэпэлъагэу, ыпи мо умеренэу къыдахи. Шъоныкъо ары къэсэшӏэжьы сэ силэгъугъэхэбэ сэ нахь мыжъыми, илъэс зытӏу нахьыбэкӏи сэ нахь мыжъэу нэбгыритӏу ашаоу бзылъфыгъэ саӏукӏагъ щэ сызэкӏоми, ау зыхэтыхэм сыкӏэупчӏагъ. Тынэсы. Уа! Овчинниковым Нухьэ мыӏэ тхылъ ытхыгъэр къысэптыгъагъэм къысэпты сшӏоигъу, музей сэшӏы ыӏуи, адрэ тэигъ Нухьэ. Хэзгъэзэзыкӏи шапсыгъабзэкӏи сыкууагъ. Нухьэ умышӏ емыт сӏуагъ. Хэт Краснодары щызыгъэлъэпӏэтэу щытыгъэхэр ащ нахьышӏу сэ къэсщэщтых музеим щылажьэхэрэр музеим етыжьыгъ. Етӏанэ къаштэ моу сегъэплъыба сэ. Емытырапшӏэ, ептыщтмэ. Сызеплъымэ, араб хьарыфхэмкӏэ тхыгъэ а зы лъэхъаным сянэшым сигъэшӏагъэу араб сыкъеджэныр сшӏэти, зыгохэми сыкъяджэ зэхъум, а кӏэлэхъу ыӏуагъ, гъэры сыпшӏыгъуагъ, плены сыуубытыгъуагъ, естыщтэп ыӏуагъ. О остын мысштэп. Етӏуанэ хъугъэр ары. Псаоу щыӏэх сӏозы сымылъэгъугъэхэри бэшӏагъэ, ау шъо шъуаӏукӏа, шъуаӏокӏэ, моу дэсхэмэ фай япшъэшъэжъые лъэкъуацӏэхэр къысӏощт. Тӏэшъу Щамсэт. Тӏэшъу Щамсэт пединститутым филологический факультет Адыгэ академием къыухыгъэу музеим ӏоф щишӏэщтыгъ. Фэдэ къабзэу. Джыдэдэм факультетым ӏоф щешӏэ. Арба? Ыджа фэдэ къабзэу Асе, Асет, Ася, Асе. Улапэ щыщ лъэкъуацӏэ къэсӏожьырэп. Нэбгыритӏур зэрэгъусэ Анцокъом ыдэжь сыкъызыкӏыжьыгъэ мэфищтф нахьыбэ мыхъугъэу Краснодар сащыӏукӏагъ. Тхьэм къысфихьыгъ. Сыкъэкӏони ӏофэу зесымыгъэшӏ къысфихьыгъ. Субхьан Алахь зыӏуагъ шъо шъуц сызыфэгъуа, морэ тыжъугъакӏо. Непэ хъущтэп, неущмыщкӏэ хъун дэгъу. Тызэрэубыти тэкӏуи, къасӏорэр мас къэсыбгъэпэсэлъ Шъэр ытхыгъэ тхыгъэм Хьаджбэчыр ытхыгъэ хэр. Шъо шъыпкъэу шъо, толъагъо кожэ урысыбзэгукӏэ шӏуцӏэу хэлъэу къарити, Субхьан Алахь ыӏуи, моджэ къахьагъэкӏэ ичагъ. Етӏуанэ ар зыхъугъэр мазэ ныкъуа мэзитӏо ныкъорэ афэдизэу кӏэ уахътэ дэгъу сиӏэти, сыкъэкӏуагъ. Моджэ Мыекъуапэ сыкъэкӏуагъэу ӏоф дэсшӏэн Анцокъо Хьаджбэч ытхыгъэхэм сяплъын, сяджэн сӏуи, стхынэу кӏэлъыгъэп ащыгъум, моджэ ехьамэ еӏолӏыгъ, афэдэ акъыл сягъэ нэсыгъ. Сызычӏахьэм музеим ибиблиотекэ щылажьэрэ Зоя Хъут Щамсудинэм ишъхьэгъусэ къысишӏэщтыгъ тхылъыпӏэхэр къысити, сикӏасэу сызяджэкӏэ лекцием къызаджэхи къызгурымыӏоу сэ библиотекэм сызщеджагъэр шъхьаилъэ кӏуа ар тегъашӏэ къызэрэхъу. Ти Аюб уищыкӏэгъэ шъыпкъа мыр ыӏуагъ. Адэ симыщыкӏагъэмэ зыгъэ Шапсыгъэ хэгъэгу нэс сыкъикӏыни Абдзахэ сыкъэкӏощтыгъэ зыгъэ. Сишӏукӏагъ, Сузан, зэгу ащыгъум Аюб махъмэлымкӏэ тхьасыгъ. Телефоныр къышти, Зоя, зыгорэм звонить фишӏыгъ, къытӏэуагъ. Сыд ӏоф дэсышӏэжьи? Ары, музеир къызыфырязгъэтыгъэ сӏуи, лъэпэпцӏый сыушъусыпэу сӏуи, зэтет тхьамафэ унэхъукӏэн ыӏуагъ, зы профессор горэм естыгъ. Кӏо дэгъу ар. Къыфишӏыгъэ кӏотым шыкур жэбзыкӏыны фаети, сыкъызэкӏэкӏожьри, етӏуанэ къахьыжьыгъэу етӏуанэ сеплъыгъ. Хьаджбэчы ытхыгъ. Хьаджбэчы къысиӏогъагъэу шъхьаилъэ сыды ӏэшӏу мыр сӏуагъэ зэхэсэхыми. ӏазэ зэраӏуагъэмкӏэ, къыӏогъагъ. Трахъо Лыоу миллионерэу дэсыгъэр Екатеринодарым икӏэлитӏу сымэджэ дэеу хъугъэхэу Ауропэр Къырым къыщырищэкӏыгъагъэх, ыгъэхъужьышъурэп. Ымыгъэхъужьышъухэу еӏо. Анцокъо Хьаджбэч ыгъэхъужьыгъагъэх. Ти Ыджы мо зысэӏугъэм гъэзетым сызеджагъэм ыужы бэкӏае къыщыкӏэкӏыжьыгъ. Анцокъо Хьаджбэч сэ къэбаркӏи зэрэсшӏэщтыгъэм нэмыкӏэкӏэ ыкъохэр афэдэу мыстэ. Етӏанэ зэкӏэмэ шъхьэ къеуагъ. Ярэби, сӏуагъэ, архивым сыщылажьэу мэхъу Краснодар. Мы сэ сыщылэжьэнэу а направлением щытэп, ау дэгъугъэ зыгорэм къыгъотыжьыгъагъэмэ Трахъо Лыу исабыйхэр зэригъэхъужьыгъэхэмкӏэ. Еӏуагъэшъ, къэзыгъэшъ сшӏошъ зыгъэхъупэрэр унэ щыфэсшӏын мы къалэм ыӏуи Мы тхылъэу къыдэкӏыгъэм дэт зэригъэхъужьыгъэхэр. Седжагъэ гущэпики седжэ нахь ерагъэу сыпылъэгъуи. Рэхъущт ари мары. Етӏанэ тлъэгъум абгъу. Ыгъэхъужьын унэ фэшӏ хьаӏугъуагъ. О зыгорэ тхьауегъэпсэу папкӏэу мо къурмэн. Ныкӏо унэ горэ мо дэфыягъэу ӏутӏэ дэфыягъэ Ау сыфаеп ыӏуагъэба? Чылэ кӏоцӏым щыфаригъэшӏагъ. Хэо-хаплъкӏэ къэсэӏо, сэ сытэп тыркумэ татлы дил заӏо фэдэу сыбзэгушъоупсы. Ау мо къасӏохэм мэхьанэ яӏ. Тхьапэкӏохэр къыздэсхьыгъ. Еуи плъэгъурэм оу. Къэсштэжьыт ма. Гъэзетым итхагъэ Лыгъотх къыщыхъугъи. Сэ архивым сыкӏомэ, мо гохэмэ сэ яуж ситыти, Лыгъотх аул Лево, Левотх зэратхыгъэр. 1861 год. 1861 год аул Левотх ыӏоти, оу зэкӏэм шъхьэ къеожьыгъ, ажэ псы афэдэ тхыгъэ Лыгъотхэр къыхафэу сиӏэба сӏуи, язгъэшӏыгъагъ ыкӏи ксероксымэрэ экземплярэ заулэ хъухэу. Лыгъотхыр Тэ къыӏорыщтыгъ Нухьэ. Гъуаитхы къыдыжьы Лыгъотхы къыщыхъугъ ыӏуи къыӏуагъ. Тхьэ сэ ар афэдизэу тхьэкӏэ къыщэхъу. Етӏанэ Лыгъотхы дэ ыкӏи еплъащ. Непэ Лазаревский районым Къэлэжъ, Къэлэжъ, Шъэгеикъу, Хьаджыкъу ӏоу чылэгъуищ Ащэкӏэи дэтых. Урысыбзэгукӏи нахь псынкӏэу къэшъуубытыщт ар. Красноалександровский один, два, три зыфаӏощтыгъэр. Ыкӏи зэблахъужьыгъ. Кӏо, Къоикъо унэгъо зытӏу-зыщ къыдэнагъ ахэри. Дэгъоу тэпсэу, ау чылэгъо псау, унэгъо нэпсэу. Ахэр зэкӏэ зэрэзэхэпхъагъэхэу Лыгъотх а чӏыпӏэм ыцӏэр. Ыкӏи къыхэзгъэхъощт. Кӏалэхэр кӏо кӏалэх, кӏалэхэм Орэдыр кӏалэмэ якӏас урысыбзэгукӏэ аусыгъэу щыт. Лыгъотх стоит на берегу Аше, Аше впадает в Черное море ыӏозэ, орэд аусыгъэу щыти, Лыгъотхыр ары мыпфэдизэ къэсэзыгъэпщыгъэр. Лыгъотхым фэшӏ. Етӏуанэкӏэ, приемный Сын зэриӏуагъэр тӏэкӏу тӏэкӏу сырегъэхъырэхъышэ Хьаджбэчы рэ Нухьрэ. Дые зэшхыгъэхэу ащ фэдэ къэба къэба сэ сшӏэрэ, къыӏуагъагъ ыкӏи Нухьэ. Хьаджбэчыкъо Илущ аӏощтыгъ, Ильяс ыцӏэ шъыпкъэ. Хьаджырэтэу хэтыгъ. 24-й годым Аскъэлае заритыгъ цӏыфыхэмэ зао кӏо къыралъэшъокӏыхэу ыдэ-мыдэ зелъэгъум, ежь уӏагъэу заритыри, ӏажэм итӏысхьагъ, рагъэтӏысхьагъэу очыл ыӏуагъ, сышъолъэӏу ыӏуагъ. Щхэу сежъугъашъу. Зэом лӏы горэ кӏо. Тӏэкӏу тыгъэгъуи регламент гори къэгъэнагъ, моу нахь кӏэкӏыгъэ къэс. Нахь кӏэкӏы къэпшӏыныр зыгъужьырэ. Мыр зыгъотхэм фэшӏы. Мыр архивым къычӏэкӏыгъэр къэтэджыгъэм есӏона. Къэостыни мыр мыстэр къипхын плъэкӏыщтэп. Сэ нахь дэгъоу къисхыгъэу ручкэкӏэ тхыгъэу сӏыгъ. Моги илъ шӏошӏыгъэ илъэп. Къыостыр сэ ари шэн. Ау адэ. Еуи къызэсыухыщтра. Хъугъэр зыхъугъэр 1973 урэ сыхамыукъомэ Алахьым зыферэмыгъэу ащыгъум Социалистическэ Адыгеим къихьагъ лӏыжъ горэ лӏагъэу. Щымыӏэжьэу. Субхьан Аллах, мыр мырыӏуи игугъу зытӏомэ макӏэу фэмыеу Нухьэм къышӏосэӏуагъэти, дэсэхьи сэкӏо. Нухь сӏуагъэ. Мыщ фэдэ лӏыжъыр, мыщ фэдэ лӏыр лӏагъэ сӏуисэгъэн. Къысэплъи тӏэкӏурэ упчапчэу благъ, къикӏэ къыӏорэ сэӏорэ быслъымэн диныр тагъэшӏагъэп, ежь дыуахь къехьы. Духьэ. Дыуахь къыхьы сишъао ыӏуагъ. Шынахьыжъ заукӏыгъэм щегъэжьагъэу Тхьэм селъэӏугъ мы лӏыр щымыӏэжьэу я си Аллахь мы дунаим щысэгъэлъэгъу сӏуагъэ. Хэти ар о къысэпхь. شوف قصة معه يقولك هو مستر يجي نفر كي سمجد كريست جغوا قصة جفاي عاش تلاقي نبغي دون دوسا تزغى خواف مصاف نبغي يتوعرف حجبك اتشوما ششكر دخل نوحق سواء كعب سسي حقق. Ау Къутас гущыӏэ есты шӏоигъу. Анцокъо Хьаджбэч ехьылӏагъэу илъэс пчъагъэм ӏофшӏагъэу ежьхэм щыщхэм къытфеджэн нэӏуасэ. Аюбым ар къыӏуагъ къызысэштым къизгъэкӏыгъ араб хьарфымкӏэ седжэ зэхъум къизгъэкӏыгъ ыӏуагъ, сапэу иӏэпэрытх къызӏэкӏафэм зы гущыӏи къизгъэкӏыгъагъ. Анцокъо Хьаджбэчи иӏэпэрытх. Мы институт илъэс пшӏыкӏутӏу фэдизкӏэ узэкӏэбэщмэ нэкӏубгъуитӏу горэ къаӏысхи сыхаплъи зы гущыӏэ къисхышъугъагъ. Мы Хьатӏан Абдулахьэ къыхиутыгъэ алфавитымкӏэ алфавитыр згъэфедагъ шъхьа зы зэтефыгъэ. Ти згъэӏылъыжьи айужы илъэс зытфых фэдиз тешӏагъэу нахь теубытагъэу адыгэбзэ тхыбзэм ӏоф дасшӏэ зэхъум лъэпкъ музеем сыкӏуи архивэу иӏэр къаӏысхыгъ. Архив дэхэкӏа я кӏо араб шрифтыр пшӏэ схъуджэ зэфэмыдэхэр тхыкӏэ зэфэмыдэр къэошӏэ архивыр. Ти зэфэмыдэу хэлъхэр къыхэсхи ӏоф адэсшӏагъ. А тхыгъэхэм ежь Хьаджбэчи иалфавити зэкӏэлъыкӏуакӏэ иӏэу зы нэкӏубгъо хэлъыгъ. А алфавитымкӏэ нэкӏубгъо заулэ сыфеджэн слъэкӏыщтыгъ. Адрэ тхылъ адрэ тхыгъэу хэлъхэм джай фэдэ зы гущыӏэ къизгъэкӏышъугъ. Бэрэ згъэӏылъыжьыгъ ыкӏи къэсштэжьыгъ ыкӏи зы илъэсэп, джи тӏоп джи къызгурымыӏоу сызэрэхэтыгъэр. Шъхьай, зэкӏэхэми тэшӏэ, илъэс пчъагъэрэ ӏоф дишӏагъ, пчъагъэрэ иалфавит зэблихъужьыгъ. Мам Хьатӏанэм къыдигъэхьагъи, Овчинниковым къытридзэрэ алфавитри, етӏанэ ежь Анцокъом иархивы хэлъыри зэбгъапшэхэкӏэ зэрэзэфэмыдэхэр олъэгъу. Ти афэдэ гор щтын сӏуи, бэри сыпэлъыгъ шъхьай, етӏанэ зы мафэ горэм сыхаплъэзэ къысӏэкӏэфагъ урыс гущыӏэ пошёл еӏошъ, джа фэдэ гущыӏэ. Шъхьай апэ сшӏошъ хъугъэп, тӏэкӏу сехъырэхъышагъ. Афэдэ мэхъуа адыгэ лӏыжъым тэдэ урыс гущыӏэ пошёл къыхьыгъ, къыхэкӏыгъ, тащыӏ афэдэ къыхэкӏуагъ сӏуи. Етӏанэ нахь куоу ӏоф дэшӏэнэу зесэгъажьэм, урысыбзэкӏэ сегупшысэнэу езгъэжьагъ, адыгабзэкӏэ сымыгупшысэу. Етӏанэ къисхыгъ, Юсыф в темнице еӏошъ, урысыбзэкӏэ тхыгъэ араб шрифтыр ылъапсэу. Ар ащ пэкӏэ зэхэсхыгъэу щытыгъэп, сэ сизакъоп, хэти зэхихыгъэу щытыгъэпын фай, хэти игугъу ышӏэу щытыгъэп. Джащтэу нэкӏубгъо заулэ мы музеим иархивэу хэлъ урысыбзэкӏэ тхыгъэу араб хьарыфымкӏэ ежь Анцокъом зэхигъэуцуагъэу. Ахэр анахьэу зэкӏэ зэхьылӏагъэр диныр ары, Къурӏаным къыхэхыгъ, Библием къыхэхыгъ. Ащ фэшъхьафэу тӏани зы кӏэ гъэшӏэгъон иархивы хэлъ, ар латын хьарыфхэри хэогъуатэ. Арау е тигъащэ мыухыгъа, хьауми тэ икъу фэдизэу архивыр къытӏэкӏэмыхьагъа, икъу фэдизэу хьарыфхэр хэтэп, зэхэбгъэуцожьын плъэкӏырэп. Сэ къисхыгъэ закъор ежь ыцӏэрэ ылъэкъуацӏэрэ, Анцокъо Хьаджыбэч еӏошъ, латын графикэр ылъапсэу джащ зы нэкӏубгъо къыхафэ. Арау Краснодар музеим укӏоу джыри ӏоф дапшӏэу джыри улъыхъумэ, мы тхылъэу къыдэкӏыгъэм тхыгъэу къыдэхьагъэр джыри зэрэсшӏошӏэмкӏэ нахьыби тхыгъэ иӏэ хъут. Джыри ӏоф дапшӏэу джыри улъыхъоу къэбгъотымэ, тэ мы араб шрифтыджэ тхыгъэу хэлъыр зэкӏэ адыгабзэу тшӏошӏи, афэдизэу мэхьанэ ятэп шъхьай, урыс текстхэри боу хэлъых, джа латыныри джыри тылъыхъумэ, джыри кӏэу тхыгъэхэр ӏоф къычӏэдгъэщыжьын тлъэкӏыщт. Джар ӏоф Шумафэ шӏу. Кӏо тэ хасэм илъэныкъо тызыплъэкӏэ нахьэу сэ къыхэзгъэщырэр адыгэгу зэриӏагъэр, гузакӏэ зэрэщытыгъэр. Кӏо цӏыфым игъэшӏэ гъогу узыхаплъэкӏэ, джа о къапӏо пшӏоигъоу къэмыӏошъугъэр нахь нахь дэгъоу, нахь дахэу къэӏуагъэ зыхъукӏэ, о къэпӏонэу плъэкӏыгъэр нахь нэиутэу къыӏуагъэ зыхъукӏэ, джай нахь пэблагъэ охъу. Къамыӏуагъэмэ ащыщ, кӏо сэ джа илъэс шъэрэ шъэныкъорэ тфырэ зэхъум синасып конференцием сыхэлэжьагъ. Бэрэ къагъэлъэгъуагъ Светэ и къэтыны дэгъоу сеплъыгъ. А лъэхъаным нахьыжьэу тиӏэхэм къатхыгъэ псоми саджагъэу щыт. Къахафэ ахэм джа лъэхъаным хэкур къэзыбгынэу, хэкур икӏыжьыгъэхэм римыгъэкӏыжьыхэу ахэмэ апэуцужьыщтых. Ащ гум къегъэкӏы джа фэдэу джы анасын непэ псэугъэмэ сэӏо, джа Емыкӏыжьынхэм пае ӏоф зэрэдишӏагъэм фэдэу непэ итэкъухьагъэр къищэжьыным ӏоф дишӏэщтыгъэу сшӏошъ мэхъу. Джа фэдэ къабзэм ар ипхъорэлъф къыӏуагъ, Дунаим тет бзэ пстэуми, ахэм пстэуми зы алфавит, зы тхыкӏэ яӏэным дэлэжьагъэмэ, непэ адыгэхэмкӏэ тхыбзитӏу тиӏэ зэрэхъуным пэуцужьыщтыгъ. Джар зы тхыбзэ тиӏэным, зы алфавит тиӏэным лъэшэу дэлэжьэщтыгъэу сшӏошъ мэхъушъ, Тхьэм. Джыри къэмыкӏырэ шӏоигъо. Уашъхьэгом тыгом зыкъыригъэкӏорэ ехышъ ыӏуагъ, дэкӏоежьти пегъымбарым шъыд мыр ыӏуати, нэмаз ешӏы ыӏуати, джа инэмаз Тхьэм къаблышэт ыӏуагъ, ыгу илъэу ешӏы. Кӏо Аюбэ къимыцами къызэрэгущыӏэм фэгъэхьыгъэу тӏэкӏу зэхэпхъакӏэ къыӏуагъэми лъэшэу къэбар гъэшӏэгъон къыӏуахэ. А Нухьэ сэри сыӏукӏэнэу хъугъэ макӏо, Моси щыс. А къызфасӏорэр зыӏэзэн ӏофым тыкъынэмысызэ, апэ кӏо Абыутым ма Батырбый тырагъэкӏы зыхъу лъэхъаным Нухь зэхэтхэу хъугъэ Хьаджыбэч икъэбар. Етӏанэ тыкъылъыкӏуатэзэ кӏо теджагъ, къэтыухыгъ, тыкъэкӏотагъ, етӏанэ кӏо тыбэнакӏотыгъ, Якъубэ гъэсагъэмэ сащыщ, къыдэбэна кӏалэ горэ тренерэу Курскэ областым щыӏэу, а кӏалэр кӏымэфэшхоу лыгъулыст ӏаеу, ащыгъум Машэдин къэкӏон хъумэ Курскэ къикӏи къэкӏуагъ. Къэкӏуагъ шъыд тӏуати, ти ныбджэгъу кӏалэ горэ тхьамэтэшхоу ыӏуагъ, къупшъхьэмэ амыӏыгъыжьэу, къупшъхьэхэр зэхэӏыстхьэхэу лӏыр зекӏожьын ылъэкӏырэпшъы, Адыгеим зы ӏазэ горэ ис джар къэжъугъотыгъэмэ, Анцокъомэ ащыщ Нухь ыцӏэр къэжъугъотыгъэмэ аӏошъи, къакӏохэшъи кӏымафэу тӏокӏиплӏ илъэсхэр ары къызфасӏорэ лъэхъаным Мамосыхэмэ тыкӏошъи, Джащыгъум дахэу къытпэгъокӏи, тигъэӏыстхьышъи, кӏал нэмыӏэми ӏали къытфишӏышъи, къыдэгущыӏэшъи, кӏалэм икъэбари зэригъашӏи, етӏанэ мыр ма зэрэшъущтыр мыщ ешъот, мыр ма мыр ӏэм щыпфэт ыӏошъи, риӏошъи, етӏанэ тэ мыр къэпхыгъ, Нухь тӏуати, мыр тятэ къыпытхыгъэ ӏоф мыр ыӏуагъ. Кӏожьыгъэ джи шӏуа кӏалэм икӏыгъагъ джи. Ащтэу гъэшӏэгъонэу зэпыуцуагъ хъугъэ. Етӏанэ тыкъылъыкӏуатэзэ кӏо Амыдэм къыгъэлъэгъуа Едыгуаджэ Хьис, Едыгуаджэ Асхьатыр тӏэкӏу сынахьыжъэу тӏэкӏу зэрэныбджэгъоу тӏэкӏу сыкӏотыгъ, ренэу къэбар гъэшӏэгъонхэр къапытхытыгъэх ыкӏи ахи мыгугъэщтыгъ. Ау анахь къэбарыбэ къэзыӏотагъэмэ зэу ащыщыгъ мы Александр Ятӏонэрэ Александр къызэкӏом джа ипашъхьэ къыщыгущыӏагъэ Шъуцэжъыкъо Цэикъо шъхьафы мыдрэ Хьаджэмыкъо Хьаджэу къыщыгущыӏагъэм икъэбар кӏо зэхэтфын джа уахътэ сцые тхылъэу стхырэм дэзгъэхьан зэхъум моджэ Хьаджэмыкъо Хъалид Батырбый мы Хъутӏыжъ Маретэу щыӏэтыгъ, Пцашӏэтыгъ, янэтыгъэр ары. А етӏанэ тырыгущыӏэзэ Хьаджэмыкъохэр къызхэкӏыгъэм тырыгущыӏэ зэхъум, етӏанэ ащ ыгу тшӏаныр Хьаджэмыкъо ти тхэкӏошхом цӏэ къэсӏонэу сыфаеп, тӏэкӏу зэхигъэкӏуакӏи, Бжъэдыгъу къырищи Хьаджэмыкъо пщыр къыщис къыщигъэгущыӏагъ Александр Вторым пашъхьэ, Бжъэдыгъу Хьаджэмыкъохэмрэ Абдзэхэ Хьаджэмыкъом ӏоф зэдыряӏэу щытэп, Бжъэдыгъу Хьаджэмыкъохэр пщых, мыдрэ Хьаджэмыкъохэр щыӏэхэр Анцокъо лъэпкъым тыщыщ ыӏотыгъ джыри. Къэгущыӏагъэри тэ тщыщ, Анцокъомэ ащыщ, кӏо ежь зэрыкӏотыгъэр Хьаджэмыкъо пщымаф, Айкъо мэшӏодзым сэ сирыпхъорэлъф ыӏотыгъ. Ащтэу ары зэрэтшӏэнэу хъугъэр нахь игъэкӏотыгъэу хъугъэ джыри кӏо тикӏалэ зэхъуми ма гъэсэпытхыдэ бэкӏае зэхэтхытыгъ джыри кӏо тапэ щыӏагъэхэмэ яакъыл дгъотыжьыгъэ шӏотмэ шъубзэ тхэлъы яжъот непэ шъузфэдэ пчэдыхъу ӏотагъэ фэдэу цӏыкӏу-цӏыкӏоу бэ къутей къытхэнэжьыгъэ хъугъэ ау сэкӏо нахь сызгъэ Мосимэ слъэгъуджыгъ сигуапэ хъугъэ мис къэгущыӏэ тапшъхьай текӏыгъэхэмэ гущыӏэ ястыгъэщтыгъ сыкъэкӏон сыхэлэжьэн сыкъагъэгущыӏэми сыкъэгущыӏэ цӏыфаси Батырбый тхьашъуегъэпсэу тхьамсагъэнашъо дэгъу. Къэгущыӏэ зышӏоигъо хэти къэрэтэдж, пари истэп, полковник епископ. Мы тхылъыр непэ тызтегущыӏэрэр гупыкӏышӏи амал зэригъэгъоти къызэригъэкӏыгъэм Тхылъыр щыкӏаем ыӏощтэп, иӏэх зырызхэр хэукъоныгъэхэр хэфэхъух, ау тхылъыр къытлъыкӏот цӏыфхэмкӏэ шӏуагъэ къыхьынэу щыт, тэркӏи лажьэ слъэсымышӏэри дэхьах. Нухь, мо музыкэ тӏэкӏу зыгор къыхагъэхъагъэу тӏэкӏу мо, тӏэкӏу нахь лъэш. Ар зэримыкъу щыӏэп. Джы къасӏомэ шӏоигъора? 1173 рамыкӏэ 303 рамыкӏэ къэкӏыжьхэм экспедицие тыкӏуагъэу Лапшыкъуае сыдэфагъ. Лапшыкъуае Комэ Юрэ бысымыцӏыгъэ. Ну, хьакӏэщ щыӏэтэп, Наджыри щыӏэп. Комэ Юрэ ишъуз Биданыкъом япхъу Зои тигъунэгъу ыкӏи тиӏахьыл ыкӏи арти айкӏо зыщызгъэпсэфэу щысэ Юр сӏуагъэ мы фэдиз мыхэр сэ тшӏэхэрэп сӏуагъэ чылэм дэсхэр. Зыгорэм лӏыжъхэри къыугъоинэу, зышӏэхэри къыкӏонэу, зыгорэ къысфэгъот сӏоу, бо къыфэзгъотын Нухьэӏули Напцӏэкъо Ахъмэт сфигъотыгъ. Лапшыкъуае щыщ. Нацыкъо Ахъмэт кӏо фэдэу ӏорыӏуатэхэр ыӏоу зэлъашӏэу щытыгъэп шъхьаӏэ къызэрыкӏэкӏыгъэмкӏэ даже адрэ тэдгъэпӏыихэу тӏугъэхэм анахьи нахьыбэ ышӏэу. Сэ магнитофон цӏыкӏур джа лентэхэр дискхэр кӏыгъоу здэчъыгъа шъхьаем а лъэхъаным щыӏап. Лӏыжъхэр къыугъоигъ. Къыугъои орэдхэри къэтӏот, тырегъэтх ыӏуи зесэгъажь къызэпыутыжьи, лентэр мыхъоу общым згъэфедэн лъыӏыгъ. Къысфаӏогъагъ орэд дэгъу къырагъэжьэгъахэти, джа Мафкъо Урысбый ехьылӏагъэу оперым фэдэу къызэдырагъаштэу зым къыӏомэ адрэхэр дежъыужьхэзэ исключительно дэгъоу къыӏуагъ. Джыри зы орэд шъошӏа сэӏом, тэ тимыӏэмэ мыхъухэщтыр къаӏуагъ. Орэда сӏо. Сэ къыдэзгъэхьагъэм икӏо сэ сеу дэзгъэхьажьыгъ. Ар къызаӏом, мыр зыгорэм щызэхэсхыгъ ыкӏи къыхэутыгъ, ау зиер тӏум языр сшӏэрэп, ау сӏуи, джыдэми сиархив хэлъ ар. Мыдэ усэу я тэ тимыӏэм мыхъущт зыӏорэр. Арыти, мыр зыусыгъэр аӏуагъ, Аскъэлэе лӏыгом ыусыгъагъ аӏуагъ. Хьаджэбый, Хьаджэбэч ыцӏэу. Лъэкъуацӏэр къашӏэжьыгъэп. Хьаджэбэч ыцӏэу ыусыгъагъ аӏуи къызфаӏом, джаджэм иӏае кӏэзгъотыжьы, зым щыгъупшагъэу тхыгъэ стхыри, джы къызнэсыгъэм сиархив хэлъ. Арти, мы конференцие ашӏыгъэм сэ сыхэлэжьэнэу хъугъэ къыщысэӏо. Ай Абу къыщиӏогъагъ кӏо усэхэри мыфэдэ иӏагъ, это надо изучить, мыстӏужьи а газетым къигъэхьэгъагъ ар. Арти сэ сызеплъым, Хьамхъокъо Хъусенэ иеу ары къызэрэдэкӏыгъари зэратшӏыхэри. Шъхьам мыдырэр сызеджэм, стилэу зэрэтхыгъэр зэфэдэп. Хьамхъокъо Хъусенэ фэсакъзэ дахэу зэгъэкӏугъэу къытхытыгъ. Мыдырэм нэиутэу къетхы, ары иусэхэр нэиутэу щытыгъ зыкӏасӏо. Это абзэхэ шэн, ежьми абзахэу зилъытэтыгъэкӏэ абзэхап, кӏо бжъэдыгъу джа Аскъэлае щаӏогъагъ. Арышъ, джы кӏо мы къэбархэр къэтӏуатэу бащыри къэгущыӏэи зэшӏы, сэ къэсыухымэ сшӏоигъу фэдэ. Мы фэдэ тхылъхэр къызыдэбгъэкӏырэ цӏыфмэ аӏэкӏэбгъэхьан фае. Етӏанэ мы фэдэу презентацие тхылъмэ ахьылӏагъ нахь ныбжьыкӏэхэу студентхэми, школмэ ащеджэрэ кӏэлэцӏыкӏухэрами амал къэдгъотыгъэн фае. Сыда зыпӏокӏэ ахэмэ джы щысэ агъотырэр джа компьютерыр ары. Кулят тэшӏаӏоли кӏэс непэжь мафэм. Мы фэдэ ӏушыгъэхэр значит ашӏэхэрэп. Ибгъэхьан фае даже интернет. Яфэдэ нахь тэрэзхэр хэпхын адыгабзэкӏэ. Арышъ, тхьашъуегъэпсэу непэ тызэхэжъугъэгущыӏэжьыгъ, тызэжъугъэлъэгъугъ, тэри шъулъэгъугъ. Джа фэдэу джыри мыр аужыпкъэрэпщтын амал зэриӏэкӏэ надо пропагандировать, потому что цӏыф талантливэу щытыгъ, гъукӏэ дэгъутыгъ, ӏазэтыгъ, орэд къыӏотыгъ, орэдхэр усыгъ, алфавитыр зэхигъуцуагъ. Это уже универсальный, энциклопедическэу щытыгъ. Ау кӏо а лъэхъаным етӏанэ религиеми шъыпкъэм пылъыгъ, ары зэкӏоцӏылӏэжьыгъэри Етӏанэ гипноз зыфаӏорэм фэдэхэр хэлъыгъэх къызэраӏуагъэмкӏэ. Ар мыин дэдэ вообще. Арышъ, тхьашъуегъэпсэу, тхьаразэшъугъ сэ джар. Действительно, студентхэр къедгъэблэгъахэу зэрэфакультетэу къэкӏонэу хъугъэп, ау действительно фэдэ мероприятиехэм тистудентхэр ахэлэжьэн фае. Факультетым щылажьэх. Ахэр чылэм кӏоищтых, алъагъэӏэсыт къыкӏэхъуахэрэм тӏорэ тшӏэрэ тызыпылъхэр. Арышъ, кӏо ащыгъум уже сыхьатитӏу апэцӏы мэхъу тызщысыр иӏахьылэу илыщыщхэу непэ мы тхылъым икъыдэгъэкӏыни зыпшъэдэкӏыгъэхэу непэрэ зэӏукӏэри фэдэу дахэу къыдэзыгощыгъэхэм гущыӏэ ясты шӏоигъу. Хэт апэ шъуитӏу язэу къэгущыӏэтым Мэлэӏичэт? Ара? Ыуж итэу къыхэмыкӏэу фаемэ къэуцу гупсэфэу. Дэгъу. Тхьауегъэпсэу зэкӏэхэмкӏи. Кӏо сэ шъыд кӏо бэрэ сегупшысэтыгъ. Сянэ ащ къызыкӏокӏэ Нухьэ ренэу ренэу хэкӏытыгъэр 1129-рэм апэрэ конференцие зыщеӏэм кӏо апэ ари игугъуи къыщашӏыгъэр ар ашӏэнэу зэхъум Нухьэ къакӏуи Аулъэ Малыч Тхьэм джэнэтыр къарет мыстыгъ ыӏуагъ. Кӏо зэшӏогъэшӏэгъонэу къедэӏуи боу Нухь ыӏуагъ зэкӏэ дэгъоу лъэпкъым укъытегущыӏэшъухэп, къытегущыӏагъ ыӏуагъ, дин ӏофым укъытегущыӏагъ ыӏуагъ. Етӏуанэ кӏо бэ къыриӏуагъэха лъэхъаным къемыкӏутыгъэ мыслъхэмэ уакъытегущыӏа ыӏуи зеӏом, Нухьэ лъэш дэдэу ятэ ытхыгъэхэр ыгъэхъу шӏоигъоу кӏо къыраӏуагъэр шъыпкъэкӏэ ышти зэблихъугъ зэкӏэ. Ау сянэ кӏо хъугъэп ар, конференцием Лылыхъу къаӏэтыжьи, Лылыхъу пэӏэохъу фэхъуи, ар ӏофым къыхэмыхьэгъагъэмэ а лъэхъаным Хьаджэбэчи ыцӏи мысти бэмэ ашӏэ хъутыгъэн фае. Лылыхъу кӏо сыкъытегущыӏэн сыгу сыкъытекӏызэ мыстыгъ. Лылыхъур чылэм шъузабэ горэм сыда оспэр шъорэкӏынапэу тхьамыкӏэ дэдэу дэсыгъэгъуагъ, шъэо цӏыкӏури иӏэу зи яти шъыди амышӏэу. Джа тетэу кӏо бэкӏагъэ ныбжьыгъэмикӏэ сянэ къызэриӏотэжьыщтыгъэмкӏэ, тятэ ыӏуагъ Минводы къэкӏыжьыгъэу, как раз тигъунэгъу къихьэгъагъэ, шъыдэу дэгъу Хьаджэбэч хасэм пчыхьэзэхахьатышъ, тыгъэкӏуати, шъыд шъузтегущыӏэтэ зеӏом, кӏо зы куп къыӏуи, илэлыхъум хапӏэ ахэтӏуае. Шъыда ахэт шъыкъехъулӏагъ зеӏом, шъэожъые цӏыкӏу. Арти, янэ лӏагъэ ыӏуагъ, а лъэхъаным адыгэмэ хабзэу яӏагъэм, кӏо ты зимыӏэу къэхъугъэм чӏыгур къыфэмынэнэу аӏо. Ыцӏи аеу къаӏо кӏэлэ цӏыкӏум. Арти, ай фэдэ мыхъугъэ ятнэ имэщхэмэ сабыир шхэн фаеба мыстынэ ар хъухэнэп ыӏуи кӏуи лъэшэу пхъашэу къадэгущыӏагъ ыӏуагъ зэхэсым, хасэм. Арти, арэп Хьаджэбэч укӏалэми шӏэ, сыдэу уфэучылрэ къыраӏуагъ щысхэм. Арти, ар сикӏэлагъэмэ ныбжьи гуисынэниеп ыӏуагъ, ау шъо хабзэ хасэм ыӏорэр гонахь ыӏуагъ. Адэ штэба кӏалэр аӏуагъ. Ащым илъэсибл горэ ныбжьыгъэ блы нахь багъэ. Къакӏомэ мыштэ тшӏынэп ыӏуагъ. Арыуи кӏалэм къеджэхи къызащэм, зеупчӏхэм моущтэу Хьаджэбэч иӏота зеӏом, сыкӏот ыӏуагъ сиштэмэ. Джа тетэу пчыхьэ хъугъэу ыӏуагъ, апэ ӏыгъэу къырищэу шъэожъые дэхэ цӏыкӏум такъыр цӏыкӏу хъугъэу тятэ къытиӏуагъ ыӏуагъ. Мыр тэ тщыщ, тисыт, мыр тэ фэдэу тхэсыт ыӏуи, джа тетэу къинагъэу хъугъэ. Къини лъэш дэдэу, шӏу дэдэ тилъэгъугъагъ отыгъ сяни сянэшыми Нухьэ. Лъэш дэдэу ащ чылэ шъэожъыехэмэ мыскъарэ ашӏэу къыхьри, Мыст Хьаджэбэч уятэ пӏуаштэу уиштагъэ хьаку къыӏуагъ, лъэшэу, лъэш дэдэу угу хагъэкӏытыгъ. И уже зао къежьагъэу Первая мировая война, 14 годыр амыкӏэ точно къэчӏэжьхэрэп. Шыу куп Хьаджэбэч икъупхьагъэх заом кӏохэу адыгэхэу. Къызыӏохьэхэм, кӏо ежь унагъом щыщэу зэрахэтэм пае шыхэри аӏихэу ыкӏи псы ригъэшъуагъ, ыгъэшхэхи, мыдрэхэр ӏущагъэхи, кӏо дэкӏыжьынхэ зэхъум шъхьадж иш къыфиӏуищхэмэ, джау деӏэмэ тыригъэпстэжьзэ, зэкӏэ мыскъати анахьыжъэу ахэтыгъэм ӏэ къыщифи, ыӏуагъ шъхьае сикӏалэ къэхъумэ лӏыухъу. Арти зэджэм ащэу уас зышъущыӏуа шъуишхэ шъозгъэшхэт, псы шъуезгъэшъот, заом сызыдашъущэуи шъхьай, хьау джы укӏэлащ ауи дэкӏыжьыгъэх. Ипчэдыжьым жьэу мыдрэ шы яӏагъэти, тесэу дэкӏыгъэти, унэм исмэ гу лъатагъэп мыстыгъэ. Ежь Краснодар Екатеринодарым ащэумэ айкӏуи, ахахьи, зэригъэгъотхи, сыдэу щыми адэгугъ. Аскъэлае щыщ лӏыгоу къыриӏуагъ етӏуанэ анахьыжъэу ахэтыгъэ шыу купмэ, Хьаджэбэчи ешъуӏожь, моущтэу кӏалэм амал тыфэхъугъэп, шыу къэкӏуагъ, мыстэу тауж къихьагъэшъ, тыфэсакъы тауи. О заом окӏофэ къэт. Къэти, къызэкӏожьыр кӏэлэ къабзэ хъугъэу, къоданэу, лъэшэу теплъэ дахэ иӏэу, урысыбзэр дэгъу дэдэу ышӏэу, солдат форми щыгъэу къэкӏожьыгъ. Адыгэ Аскъэлэе кӏалэхэр кӏо чылэм дэмыкӏыгъэхэу, дэсыгъэхэу, мыстыгъэхэмэ нахь ӏаеу къыпынэхэу къежьагъ. Къины хъугъэ. Джа тетэу мафэ горэм джау шъофым чылэм удахьэ зыхъукӏэ чылэми зэкӏэми яӏэн фае шъофым кӏалэхэр зэкӏэ зэрэугъоигъэхэу Аскъэлэе кӏалэхэр къебэнхэмэ къезаохэзэ зэгорэм мыстэ солдат джанэу щыгъэм аущтэу заитыгъ. Арти зэрэфэлъэкӏэу еуагъ. Зеом адрэ ебэчъи, зи къымыӏоу зимыгъэпӏэтӏэраоу щыты зэхъум ыукӏыгъап шӏошӏи, унэми къыдэмыхьажьэу хэхьагъ. Хэхьажьи, зыдэхъурэ имыстыгъэп ыкӏи щегъэжьагъэу тхьамыкӏэжъыр хэхьанэу хъугъэ. Етӏуанэ кӏо сыд а лъэхъаным XIX-рэ XVIII годыгъэ бырсырыгъэба, ныбжьыкӏагъэ, мыдрэм илъэс пшӏыкӏух нахьыбэ ныбжьыгъэтэп. Джа тетэу ахахьи, шъхьай етӏуанэ Хьаджэбэч рагъэзи, икъоджэ ашти, лъэшэу къыгъотэнэу мыстынэу ытхыгъэмэ анахьыби Нухьэ къыӏотэжьыщтыгъ, джэныкъом падзэтыгъэ алъэгъоу къызыкӏохэкӏэ тхыгъэхэр алъэгъурэ зэкӏэ. Джай тетэу кӏо сыдэу щытми, минрэ шъибгъурэ тӏокӏырэ зырэ илъэсым Хьаджэбэч аубытыгъ. Ар мыдрэм амал фэмыхъоу зэхъум аубыти, бэ кӏо хьапсым чӏэсыфэ сятэ ренэу Мафэ къэси шхытэ фихьытыгъ ыкӏи ыужы итыгъ къычӏигъэкӏыжьынэу, къаригъэтӏупщыжьынэу. Мафэ горэм кӏуагъэу сянэ къыӏотэжьыщтыгъ. Кӏуагъ, кӏоным пэкӏэ непэ-неущэу Хьаджэбэч къатӏупщыжьыт, чылэм кӏо шъукӏори Аскъэлэе Тэпшхьакъуякӏэрэ сятэ щыщыгъэу адэ дэсыгъэти, чылэ къэкӏот хьакӏэхэр шъуиӏэтхэшъ зыфэжъугъэхьазыр ыӏуи къысиӏуагъэу кӏуагъэ хьапсым зэкӏом. Ыӏуагъ, риӏуагъ нахь хьапсым начальникэ хэта иӏагъэм. Неущи дэ тхылъхэр зэкӏэ хьазырэу чӏэкӏыжьын дедушкэ зеӏом, непэ къыбдэгущыӏэ шӏоигъу укъакӏомэ лъэшэу цӏыкӏоу къиӏон шӏоигъу аӏуа къыриӏуагъэти, кӏуагъэ. Шӏогъэшӏэгъонэу а лъэхъаным кӏо махътэхэр зэӏукӏэхэу мыстэу щытыгъэн фае. Арти, кӏо тхьауегъэпсэу къысфапшӏи шъыди зэкӏэ зы лъэӏушхо фысиӏ. Мы хьапсым сэ сыкъыдэкӏыжьыщтэп, сихьадэ Аскъэлэе къырагъэщэжьыгъ. Ар оӏоба неущи тыкӏожьыт чылэм зэкӏэ мыстыкӏыгъ. Хьау, ар ӏоф ухыгъахэкӏыгъ. Мис зэщысты сихьадэ Аскъэлэе къырдегъэлъхьажьри, къыриӏуи, етӏуанэ къызчӏэкӏыжьым хьапсэдэсым кӏон начальникэ сымаджэщы зыгоджэ зыгорэ илажьэу зэкӏэмэ хьапсым чӏэсхэмэ шӏу алъэгъугъэ, гъашӏэ урысыбзэ дэгъу дэдэу зэришӏэрэ, етӏуанэ къафеӏотэн зэришӏэрэм пай, даже нэмази щишӏытыгъ камерэм исхэми зяфэукӏы псыр къамрэт. И вот тятэ сятэ къызчӏэкӏыжьым, ары етӏонэ мафэм кӏуагъэкӏэ щыщ. Тхылъе хьазырэу зэкӏом, хьау ӏуагъ, тыгъуасэ дгъэхэ все зиӏотыжьын щыӏэу аӏуагъ. Сыдэу щытми сятэ къарихыжьыгъ, ау ашӏогъэшӏэгъонэу дычӏэсыгъэ хьапсым дычӏэсыгъэ цӏыфхэми къаӏотагъ. Къихьажьыгъ камерэм къытэлъэӏугъ, шъум макъэ шъумыгъэӏу, нэмаз тшӏыщт. Къоуцу нэмаз ышӏи, ипӏэкӏорэ тегъолъхьажьи, дыуахэ къозэ дыдебжи. Уджы тетэу мыстэу, етӏуанэ илъэс тешӏагъэу Ледоколыр къаубыти, ариаукӏи, Ау къасӏо шӏоигъу сятэжъы пай, лъэшэу адыгэ лъэпкъыр дахэу шӏоӏушэу, лъэшэу лъапсэ яӏэн зэрэмыхъурэр, зэрямыӏэр, тхылъыр зэрамышӏэрэр гухэкӏышхо иӏэу, джырары кӏо шъуеджагъэмэ, сэ бзэшхоп сызэджагъэри, джырары тхьаусхэу иӏагъэр енэу щэӏэфэ. Ыджырэ тхьамкӏэ Нэджмэдих хъугъэм фэдищ дэдэм щыӏагъэмэ, ыгъотыгъагъэшъ, лъэшэу дэгъухэмкӏэ къыгъотыгъэн фай, тиадыгэхэр абзэ зэрэфэмыежьхэр, зэрагъэшӏэнэу зэрэфэмыехэр. Аужыпкъэрэм адыгэ макъэ къыратхыкӏыхэмэ фаеп, теджэшъурэп аӏон укӏытэхъо. Еу, ныдэлъфыбзэ тащтэу сыбзэ кӏэрэп ӏона, тащтэу ужэ къыдэкӏын ылъэкӏын ащаӏэ. Семыджэшъунэп ӏонэп. Сэри афэдизэу лъэшышхоу седжэрэп, сыда пӏомэ апэрэ илъэсищым Краснодарэ сыщеджагъ, етӏуанэ чылэм сыкӏожьынэу Тэхъутэмыкъуае зэхъум урыс классым сырагъэси къэсыухыгъ. Шъхьай седжэнэу дэгъу дэдэу сымытхэми семыджэнэу зэспэсыжьырэп. Джы гъэшӏэгъон дэдэр зэкӏэмэ нахь гухэкӏы хъурэр сабый цӏыкӏухэр къытфэхъухэмэ, Тиадыгацӏэхэм фэежьых. Урысыцӏэ аусымэ, урысыцӏэ дахэ аусыми ӏофа, анахь ӏаеу щыӏэхэр къыхахы. Чӏэрэп гугъэкӏод дунае тызхэтэ емыкӏу къысфэмышӏуми шъхьасӏорэр, ау джырары зытетэу сятэ щыӏагъэми дэхэтыгъэр ары. Арышъ, тэ адыгэмэ лъэшэу тызэхэстэкӏэ тыадыг, ау тикӏалэми типшъэшъэ цӏыкӏухэми адыгагъэм ехьылӏагъэу уапэплъэгъу макӏэ. Джы лъэшэу шъунаӏэ тешъугъэты тшӏоигъу. Ну, адыгэхэр лъэшэу тятэжъыр зэрэщыт лъэпкъышӏу дахэу зэрэлъэпкъ шъыпкъэм тетэу тыщыжъугъэт зэкӏэ шъури зиамал. Цыхэм тэ зиафэдэ закъытещы, Тхьэм псауныгъэ къышъует. Тхьауегъэпсэу. Къорытфэу Хьанцокъо Мус ары. Зыгорэхэр. Ныбджэгъу лъапӏэхэр, непэ тызэӏукӏагъэр Анцокъо Хьаджэбэч ыпай. Хьаджэбэч гъогу къин къыкӏугъ, бэ зыгъэгумэкӏыгъэр. Ышӏэ шӏоигъо фэшӏэ тэшӏагъ. Нэбгырэ мин пчъагъэ иӏазэзэ ыгъэхъужьыгъ. Лъэпкъым лъэшэу фэгумэкӏыщтыгъ, чэщи мафи егупшысэщтыгъ. Адыгэ лъэпкъыр гъэсагъэ иӏэ хъумэ, чыжьэу зэрэлъыкӏотэн лъетэ ышӏэтыгъ. Тымыгъэсагъэу тхылъыбзэ тимыӏэу зыхъукӏэ, къэралыгъо лъэшмэ тызахъункӏэти къыӏотыгъ. Арти, ащ пай алфавитэ ешӏыгъагъэу къаӏо, е къышӏуабэ ай сыщытхэу къэсӏощтэп, ау мы гуманитар ушэтын чӏэт цӏыф гъэсагъэр ӏоф инышхо зэхафыгъэ. Анцокъо Хьаджэбэч елъытыгъэу тхылъэри къыдагъэкӏыгъ. Етӏанэджэ Анцокъо Хьаджэбэч ычӏыпӏэ зыдзэрытын фаер зэхафишъ рагъэуцожьыгъ. Ар ыджы лъэпкъым къыхэнагъ, лъэпкъым ихъишъэ хэт ыджы иадыгэгу къызэрэтеутыгъэр шъыпкъэу къагъэшъыпкъэжьыгъ. Арышъ, хэлэжьагъэу зэкӏэ Бырсыр Батырбый, Анцокъо Сурэт, Абу, Шъхьэлэхъо Абу, Шъхьэлахъо Светлан, Мамый Руслъан, етӏанэджэ къыхэсынэжьы мэхъугъ. Лъэшэу тафэраз, псауныгъэ пытэ яӏэу, яунагъомэ хъярщэу къарымыхъуахьэу, лъэпкъым фэлажьэхэу, тызщыгугъэу, шӏу тлъэгъоу гъэсагъэу тиӏэнэу тафэлъаӏо. Тхьашъуегъэпсэу. Ныбджэгъухэр, тизэӏукӏэ ыкӏэ фэкӏо, тизэӏукӏэ хэлэжьагъ министрэм игуадзэу Къэрэтэбан Махьмуд гущыӏэр естыжьыгъ. Апэ дэдэ естын сихьисапыгъ, ыкӏэкӏэ сэ зыгорэ къэсӏощтым сыкӏэдэӏу. Сызхэдэӏуагъэм сыгу къыригъэхьагъэп. Бэ ахэмэ ащыщэу сыгущыӏэнэу апэ сызфаер. Кӏэрыкӏэу сыгу къыригъэхьажьыгъ, сыгу къыригъэгуӏожьыгъ. Тилъэпкъ уасэу фэтшӏынэу тефэрэр и зыфэдагъэу зэгорэм тэ сэ сшъхьэкӏэ сыгущыӏэжьы. Сэпашъо горэ къыстефэжьыгъэмэ, сӏатӏыпсэу сытетмэ, гъотымэ фэстеты. Ай лъэпкъыр уасэу иӏагъ. Сянэ шъошӏэу ӏофэу зыхэтыр сызеупчӏым адыгабзэ зесхьэ кӏэлэегъаджэхэмэ, литературэм ыуж итхэмэ а цӏэ горэ къаӏоба кӏэупчӏэх нахь тэрэзэу, нахь угу етыгъэу, нахь узылъэгъугъэрэ ашӏэнэу фаеу заӏом Сурэт цӏыхугъ. Ар къызхэкӏыгъэр мар къыбгосых, къызхэкӏыгъэр афэдэ гупшысакӏэ, афэдэ гумэкӏыгъо ятэжъхэр ар къызхэкӏыгъэр. Етӏуанэу гупшысэу сытепщэнэу сыфэягъ, сыгу къихьагъэр сэ къыстефэрэп, моу сцӏэкӏэ сыпщэнэу ар сфэбгъэ. Къыттенагъэ ӏофыр фэдизэ зыфасӏорэр архивмэ ачӏэлъ. Тиархив Закъомэ мамоджэ дэлъэу ыгъолъыгъ. Чыжьашъуи тимыӏабэу Краснодар дэлъыгъ. Аюб къэгущыӏагъ, Аюб ухъугъамэ, тхылъэу тхыгъэр мытхыгъамэ, ти тэ тилъакъоджэ нахьыжъэу тиӏэр ыужы къэбар къыкӏэлъыкӏожьыгъэр зэзгъэшӏэжьынэу сшъхьэ къихьагъ фаигъ. Арау зи сэлъагъом, слъэкъуацӏэ цӏэу тятэжъы нахьыжъэу тиӏэм сшӏэжьы. Ыцӏэ зи сэлъагъом ыужы сихьи, къыфэхъугъэхэмэ, мафэ къызщыхъугъэхэмэ датэхэр зэзгъэшӏэжьыгъ. Сепхэнэу къодый а ӏофым, сыда пӏомэ сэ сэрэу архивым сычӏэсышъугъэп, хьакъмэ сахэплъэшъугъэп, гупшысэу къыхэпхышъутэр къысхышъугъэп. Ма сызтегущыӏэм зыфэдгъэзэжьымэ, адыгэрэ динрэ, адыгэрэ ӏэзэныгъэрэ, адыгэрэ цӏыф зэхэтыкӏыныгъэрэ, адыгэрэ сабый пӏуныгъэрэ. Тхьапш темэу къыхэпхышъутэр, куоу схэплъэшъутэр, гурыӏоныгъэу къысхэшъутэр. Непэ тызщыкӏыгъэ, непэ тызыфае, непэ тызэӏуахырэ кино. Ахэр зэкӏэ тэ тыкъызхэкӏытэ джа фэдэ ӏофшӏакӏ. Ещанэрэ сыд фэдэн фая шӏэнлэжьакӏо непэ адыгэ шӏэнлэжьакӏо. Мары къытэлъэгъу зыфэдэн фая илъэпкъ фэгумэкӏэу илъэпкъ зэриухъумэтыр, нахь зэрэхигъэхъотыр, иакъыл, и хабзи, идахи зэкӏэ зэрэ къыгъэнэжьышъутыр, ышӏэрэм федэу лъэпкъым къыхигъэхьажьытыр гумэкӏэу. Джа фэдэн фай Арышъ, кӏалъакъо сымышӏэу къэсӏотэ. Еджапӏэм чылэ зыдэсыгъэм илъакъо зыдэс чылэ ицӏыфэгъу сын фай, икъэбари чӏэлъын фай, имузей гори чӏэлъын фай. Непэ зэхэтхыгъэр непэ закъоджэ къэбгъэуцутэп, ар къыпщэгугъу. Сурэт университеты укӏонышъ, тилъэпкъ факультеты студентмэ пашъхьэ укӏонышъ къафэкӏотэжьынэуи, еджапӏэу чылэм дэтыми, сабыеу чӏэсыми къахэхьанышъ, ячылагъо зыфэдагъэ къафэкӏотэжьынэуи, акӏоныгъэм елъытыгъэуи администрацие районым иӏэр шъуафэтхэнышъ официальнэу цӏэу зыфэкӏуагъэми егупшысэнхэу, урам гори къашӏыны, егупшысэжьынхэу тикъалэмэ сурэт. Мафэ къэс мыхъуми урамыкӏэу пчъагъэ илъэситфэ къыкӏоц къыдэхьагъэ. Цӏэ егъашӏэ къыхьагъэ къафэусхи сфэдэхэр. Анахь згъэшӏэгъуагъэмэ ащыщ Пятницкэ цӏэ фаусыгъ зы урамыкӏэ. Тиӏэба зэрэгупшысэ. Арышъ, ащ джы шъукъысэлъэӏу, шъолъэӏу, спискэ кӏахь шъушӏыри, администрацием шъуафэжъугъахьэри шъулъагъу. Амал шъуиӏэмэ урамыкӏэхэу шӏынэу шъугу къызихьэкӏэ мафэмэ ащыщэу цӏэ горэ афэшъуус. Шъуигъунэгъукӏэ тхьашъуегъэпсэу, шъуятэжъы икъэбар зэрэшъуухъумэшъуныгъэ, илъи псагъу зэрэхэкӏыжьышъугъэри, гумэкӏэу иӏэхэри сабыймэ шъуинахьыкӏэмэ зэрэхэшъухьашъухэри, ахэра тилъэпкъ къыдэу зыгъэлъэгъурэр амтхаразышъугъ. Джы Сурэт къыхьыгъэ еплъыкӏэ екӏолӏакӏэ тыкӏэлъэӏунэу мы конференцием зэӏукӏэм ыцӏэкӏэ районым ядгъэхьынышъ, институтым иунашъо институтым рихъухьа ыкӏи зэӏукӏэм рихъухьа лъэӏу тхылъ ятэгъэхьэ, еджапӏэу чылэм дэтым Нухьэ къэкӏонэу щытыгъ. Къатэ къэкӏуагъа? Слъэгъу шӏоигъуагъ езгъэджагъ сэ ар анахь. Шӏу слъэгъоу езгъэджагъэмэ ащыщыгъ. Джа къатым школым ӏоф зыщишӏэрэм Анцокъо Хьаджбэч ыцӏэ фаусыгъ кӏэлэхэр. Зылъытэрэм къярэӏэт зэкӏэми. Зэкӏэми, зымылъытагъэ хэтэп. Дэгъу, тхьашъуегъэпсэу. Джыри зэ зэкӏэ хэлэжьагъэхэм тхьашъуегъэпсэу къышъосэӏо. Зэкӏэ тыщысыгъэми нэбгырэ пэпчъ къыӏони къыгъотыщтыгъ. Сыд джыри зыгорэ къапӏо пшӏоигъуа, Батырай? Абзэхэшэни хэлэжь сӏуагъэба мы зэкӏэ заухыхэкӏэ? Бзэ пае зы гущыӏэ дахэ къэсӏонэу сыфай. Кӏо, зы бзэ зы лъэпкъ яӏо. Тибзэ зыдэкӏодыкӏэ тилъэпкъи кӏодыгъахэ тэлъытэ. Ау бзэр къызщежьэрэр унагъор ары. Унагъор теубытагъэ ибзэ уасэ ритэу зы гущыӏэкӏэрэ бзэр мыкӏодынкӏэрэ сэгугъэ. Мыра сэ сишъхьакӏэ сэшӏэ, сэ Германием кӏэлитӏу къикӏи сэкӏожьыгъ, адыгабзэри нэмыцабзэри английскэри ашӏэ. Адыгабзэ зэрашӏэр унагъом теубытагъэ адыгабзэ фэдэу тыгущыӏагъ. Арызы ар къэсӏонэу сыфэягъ. Джар, тхьашъуегъэпсэу. Ну, а тӏэкӏу нахь пасэ къэпӏуамэ, зэгъэфакӏэ хэлъы хъунеба тизэӏукӏэ? Мызэу мытӏоу мыр къытэошӏэ, Батырай, укъэгущыӏэ пшӏоигъомэ, пӏэ къэӏэт, къэтэджи, къыосэкӏыт. Ау о заухыхэкӏэ укъыдэкӏыжьыныр, ну, хабзэпшъ ары, талъэныкъо. Шъуалъэныкъо нэмыкӏынкӏи хъунэп. Джы зэкӏэми тхьашъуегъэпсэу къышъосэӏо, инэу тыфэраз, Мэлэӏичэти, Моси зэкӏэ мы я ятэжъым ифэӏо-фашӏэу, хъишъэу пылъхэр къэзыугъоижьхи къытлъызгъэӏэсыгъэхэм, Тхьэм шъуибынхэм джафэдэу къышъущэхъухьэхэрэм шъуащымыгъупшэу, шъуишӏушӏагъэ агъэбагъоу бэрэ къычӏэтынхэу бэрэ шъуащыщыгъ.